Вот тут микрофон стоит, он нас пишет. А если трансляцию идёт? Идёт всякий перебивки. Нормально. Шайбу забросил Илья Коробов, номер 36. стоять. Как просто? Что скачет? Ой, Команда.